järgmises ülesandes on meil pildil romb ja selle rombile on joonistatud kaks diagonaali. Ja nüüd vaatame, missugused suurused meil on antud ja mida me hakkame otsima. Kõigepealt me teame, et selle rombi terav nurk on 60 kraadi ja rombi pikema diagonaali väärtus on 12 sentimeetrit. Meie ülesanne on leida rombi külg. Rombi kõik küljed loomulikult on võrdsed, aga me kirjutame see juurde, et leiame rombi külje, leiame selle rombi ümbermõõdu ja leiame rombi pindala. Nüüd, kui terav nurk on 60 kraadi, siis pikem diagonaal selle nurga kahtlemata poolitab, nii et näete, me võime siis kirjutada, et meil on siis vasakul ülal täisnurkses kolmnurgas, üks nurkades on 30 kraadi ja kuna diagonaalid lõikudes poolituvad, siis näete sellel kolmnurgal, mida me hetkel näete, on meil teada üks kaotet ja üks teravnurk. Tegelikult me teame ka teist teravnurka, sest 90 kraadist 30 kraadi lahutada on 60 kraadi. Ja kasutame siin, näete siis koosinust, lähiskaatet jagatud hüpotenuusiga on koosinus ja selles seoses saame kätte rombi külje pikkuse. Aga vaadake, see kord me teeme veel niivisi, et kuna meil on varem õpitud siinuse, koosinuse ja tangensi täpsed väärtused, siis me ei asenda siin koosinus 30 kraadi mitte ligikaudse väärtusega, vaid kirjutame täpse väärtuse, täpne väärtus on ruutur 3 kahendikku. Võrde põhiomadus järgi a korda ruutur 3 on 12 ja a väärtus on siis 12 ja katud ruutur 3-ega. Ja nüüd tuleb üks teisendus, mida te tõenäoliselt ei ole õppinud, aga vaadake, et hoolega see ei ole üldsegi keeruline. Nimelt, me tahame sellest ruutur 3-est muru nimetajas vabaneda. Ja selleks me teeme sellise teisenduse, et me korrutame murru lugeja ja murru nimetaja ruutur 3-ega. Ehk selle arvuga, mis seal murru nimetajas on. Murru korrutamisel, lugeja ja nimetaja korrutamisel ühe sama arvuga murru väärtus ei muutu. Tulemuseks näete, 3 korda 3 annab meile sinna 3 ja tulemuseks saame 4 korda ruutur 3. Nii et selle rombi külje pikkus täpne väärtus on siis 4 korda ruutjuur 3 sentimeetrit. Nüüd on meil siis rombi külje pikkust teada. Ja kui me teame rombi külje pikkust, siis me saame kirja panna kohe kolmnurga ümbermõõdu, sest näete, rombil on ju 4 külge ja nüüd kõik küljed on ühe pikkused. Järelikult ümbermõõt on 4 korda a, eks ole, ehk siis 4 korda, 4 ruutjuur 3, kokku tuleb siis 16 ruutjuur 3. Ja loomulikult lisame ka mõõtühiku, sentimeeter. Oleme leidnud rombi ümbermõõt, rombi pindala. Rombi pindala arvutamiseks me kasutame tavaliselt valemit D1 korda D2 jagatud 2-ga ja me võime ka seekord nii teha, aga me saame ka lihtsamalt. Nii et me ei kasuta seekord valemit kohe diagonaalide pool korrutist, vaid vaadake, näete, kolmnurk ja me selles kolmnurkas kõiki puuduolevaid juppe teame. Välja arvatud siis näete see kaotet x, eks ole, aga selle kaoteti x me saame leida tangensi abil. X jagatud 6-ega on tangens 30 kraadi ja tangens 60 kraadi, kui teil on meeles,
See on ruutüür 3 katud 3-ega. Sellest tekkinud võrdlusest näete esimene viimane murd. Võtame kokku, tekib võrdlus ja avaldame siit x-i. Meil tuleb kõigepealt siis 3x on 6 ruutüür 3 ja jagades selle võrdluse mõlemad pooled 3-ega. Saame me x-i väärtuseks 2 korda ruutjuur 3 sentimeetrit. Nüüd näete, me teame kolmnurga alust, teame kolmnurga kõrgust ja me saame ühe väikese kolmnurga pindala leida. Ja neid kolmnurki on kokku 4 tükki, seega rombi pindala kokku on 4 korda. Näete, x korda 6 jagatud 2-ga, nii et x asemele paneme siis 2 ruutjuur 3. Ja kokku tuleb meil siis selle rombi pindala 24 ruutjuur 3 ja mõõtühikuks on siis ruutsentimeeter. Kui selline lahendus tundub teile keeruline, siis te loomulikult võite taskuarvuti abil võtta siis siinuse ja koosinuse või siis ütleme, me kasutasime siin praegu hetkel tangentside koosinust, nende väärtused ligi kaudu ja sel juhul saate ka siis need pindala ja siis külje pikkuse ning ümbermaadu ligi kaudselt. Järgmise ülesandes on rööpkülik. Me teame rööpküliku ühte nurka, me teame rööpküliku ühte külge ja me teame ka rööpküliku kõrgust. Ja me leiame seekord rööpküliku puudu oleva külje, tähistame selle A-ga. Leiame selle rööpküliku ümbermõõdu ja leiame rööpküliku pindala. Rööpküliku vastasnurgad on võrdsed. Nii et kui üks teravnurk on 65 kraadi, siis ka teine teravnurk on kahtlemata 65 kraadi. Ja me vaatame, kuidas me saame nüüd kasutada siis nurgafunktsioon. Kui näete, kuna nüüd seda lõiku, mis hetkel näha on, ei tea ja ei hakka isegi mitte otsima, sest me saame ilma selleta hakkama. Vaadake kolmnurgas, näete, nurk on olemas. Siis loomulikult me võime kirja panna, et 5,2 jagatud A-ga. Vastaskaatet jagatud hüpotenuusiga on siinus 65 kraadi. Avaldame siit suuruse A. A on 5,2 jagatud siinus 65 kraadi. Ja leiame taskuarvuti abil A väärtuse, milleks on 6,3 sentimeetrit. Nüüd, kui me teame selle rööpküliku kõiki külgi, siis me saame kohe välja arvutada ka rööpküliku ümbermõõdu. Ümbermõõd teatavasti on kõikide külgede pikkuste summa, nii et tegelikult ei ole vaja ümbermõõdu jaoks ühtegi valemit pähe tuupida. Tuleb kujundile lihtsalt üks tiir peale teha. Ja kuna need vastasküljed on ühe pikkused loomulikult, siis me ei hakka kõiki arve eraldi liitma, vaid võtame, liidame kaks külge kokku, lähisküljed kokku ja tulemuse korrutame 2-ga. Nii et 2 korda 20,9. Ja tulemuseks saame 41,8 sentimeetrit. Nii et ikka mõõtühiku peab kontrollima alati, kas on vastuses õige mõõtühik, aga pikkusühikutega on siin tegemist. Nii et oleme leidnud siis ümbermõõdu, pindala. Ja pindala puhul tavaliselt
ei vaadata isegi mitte joonist, vaid kirjutatakse kohe suure hooga, et pindala on aluskorda kõrgus. Ja vaadake, see valem see kord kahjuks meile ei sobi. Vähemalt sellisel kujul mitte. Nimelt, kui nüüd hästi olega vaadata, siis A on hoopiski meil sellel joonisel teise koha peal. Näete, see on hoopiski see külg ja sellele küljele kõrgus joonestatud ei ole. Kui oleks, siis me saaks seda valemit kasutada. Ja et vormiliselt on see valem praegu meile täiesti ebasobiv ja sellist asja ka eksamites kirjutada ei tohi. Nii et kui me nüüd tähistaks näiteks selle külje, mille pikkus on 14,6 sentimeetrit, kas B-ga või C-ga või ükskõikmistähega, siis me kirjutaks B korda H. Aga see kord me kirjutame nagu hetkel mingit valemit. Me teame, et rääkiliku pindala leitakse seosega alus korda kõrgus ja me seda valemit hetkel isegi siia kirja ei pannud. Et alati peab vaatama seda, et kas joonis ja valemid omavahel on kooskõlas. Vaatleme ka mõningaid rakendusliku sisuga ülesandeid. Näete, meil on joonisel rohelisega tähistatud üks puu, kollane tähendab siis tähistab päikese kiiri ning mustaga oleme siis tähistanud maapinna. Ja me tahame teada, et kui suure nurgal langevad päikese kiired maapinnale, kui puuvari on 18,5 meetrit pikk ja puu enda kõrgus on 12 meetrit. Ja küsimus on siis selline, et kui kõrgel on päike horisondi suhtes. Võime loomulikult küsida ka teistmoodi, et kui suure nurga moodustavad päikese kiired maapinnaga. Selline küsimus on tavaliselt arusaadavam. Nüüd kui küsitakse päikese kõrgust horisondi suhtes, siis sellel küsimusele vastamisel peab olema ääretult ettevaatlik, et ei kirjutaks lauslollusi. Praktika näitab seda, et mõnikord antakse sellele küsimusele ka vastuseks 12 meetrit, et päike on maapinnast 12 meetri kõrgusel. Selline vastus ei ole kahtlemata isegi mitte naljakas. See näitab lihtsalt seda, et vastamisel ei ole absoluutselt mõeldud küsimuse peale. Aga näete, täisnurkne kolmnurk, me teame kahte kaotetit ja võtsime nurka. Vastas kaotet jagatud lähiskaotetiga on nurga tangens. Ja loomulikult me kasutame tasku arvutit siin tangensi leidmisel ja ka nurga alfa leidmisel. Nii et pärast mõningat mõtte ja arvutustööd saame tulemuseks, et see nurk on ligikaudu 33 kraadi. Nii et vaadake alati, mida te vastate. Selles ülesandes on meil üks korrapärane kuusnurk, mille külje pikkus on 10,6 meetrit ja me oletame, et see tulemus on meil ligikaudne, mitte täpne väärtus. Ja meie käes küsitakse selle korrapärase kuusnurga apoteemi ehk X, küsitakse pindala S, ja küsitakse ka selle korrapärase kuusnurga ümbermõõtu. Nüüd kuna korrapärane kuusnurk koosneb kuuest võrdkülgsest kolmnurgast, siis loomulikult me saame siin kasutada teadaolevaid seoseid ja näiteks selle külje X leidmiseks on võimalik meil kasutada Pythagorase teoreemi. Aga kuna meie teemaks on nurgafunktsioonide kasutamine, siis
me seda arvutust Pythagorase teoreemiga siin täna ei lõpeta, vaid üritame siiski nurgafunktsioonid abil leida selle kuusnurga apoteemi. Aga siin vahepeal vaatame veel, kuidas me saame leida pindala aluskorda kõrgus jagatud kahega ja näete, neid pisikesi kolmnurki tekib meil kuus tükki ning ümbermõõt. No, ümbermõõdu me saame loomulikult niiviisi kätte, et liidame kõik küljepikkused kokku. Ega kuigi seda on ka lihtsam on teha niiviisi, et ühe küljepikkuse korrutame lihtsalt kuuega. Nüüd hakkame vaatama seda väikest kolmnurka. Näete, kuna tegemist on võrd külgse kolmnurgaga, siis alusnurk on 60 kraadi ja kasutades teadaolevat seost, et vastaskaated jagatud hüpotenuusiga on siinus, siis me kirjutamegi x jagatud 10,6 on siinus 60 kraadi. Sellest võrdusest avaldame x-i. X on 10,6 korda siinus 60 kraadi. Ja siin me nüüd ei kasuta siinuse täpset väärtust, nagu eespool sai öeldud, on see külje pikkus 10,6 meetrit ligi kaudne, siis me nii või teisiti ei saa lõputulemusena ka täpset väärtust. Nii et me võime tasku arvuti pealt võtta siis siinus 60 kraadi ja me saame selle kuusnurga apoteemiks 9,2 meetrit. Sama tulemus oleks saanud Pythagorase teoreemiga. Nüüd leiame siis selle kolmnurga pindala. Aga me leiame kohe siis kuusnurga pindala, nii et kirjutame siis juba kuus korda. Aga selle ühe kolmnurga pindala peame ikkagi leidma. Aluseks võtame 10,6, kõrguseks võtame kuusnurga apoteemi ehk 9,2 ja jagatud kahega ning tulemus on meil 291,9 ruutmeetrit. Me võime kirjutada ka ligikaudu 292 ruutmeetrit ning ümbermõõt. Ümbermõõt on võrdne kõikide külgede pikkuste summaga. Külgi on kuus tükki, nii et 6 korda 10,6 meetrit. Ja tulemuseks me saame siis 63,6 meetrit. Nüüd kontrollime üle veel, et kas oleme kõik otsitavad suurused leidnud. Ümbermõõdu me leidsime, pindala leidsime ning apoteemi. Ka leidsime, nii et kolm suurust oli vaja meil leida, näete, ja kolm me leidsime. Kuna nüüd korrapärane kuusnurk koosneb kuuest võrdkülgsest kolmnurgast, siis võrdkülgse kolmnurga pindala arvutamiseks on väga hea teada ka seda valemit, mida mis nüüd ilmub teile kohe ekraanile. A ruut korda ruutür 3 × 4, kus A on kolmnurga küljepikkus. Ja kui me leiame ühe kolmnurga pindala, korrutame kuuega, ja te panete kindlasti tähele, et me ei pea sel juhul teadma üldsegi kuusnurga apoteemi. Te olete kindlasti märganud tee ääres mõningatel juhtudel sellised liiklusmärke, kus on siis olnud tegemist on hoiatusmärgiga, et mida see märk tähendab. Ja selle märgi tähendus on siis selline, et kui me võtame mööda horisonti 100 meetri pikkuse lõigu, siis tee langeb 12 meetri võrra. Ja me küsime seekord, et missugune on siis langusnurk. Kuna me ei tea sellest täisnurksest kolmnurgast hüpotenuusi väärtust, siis me kasutame jällegi tangentsit. Nii et näete, tangents on väga tihti kasutatav nurgafunktsioon. 12 jagatud 100-ga ehk 0,12 ja leiame arvut abil, missuguse nurga tangents on 0,12.
ja tulemuseks saame, et see nurk on ligikaudu 6,8 kraadi. Kui kalle on märgitud joonisel või selle liiklusmärgil teistpidi, siis me lihtsalt lahendame vastupidise ülesande, no, pöörame selle kolmnurga lihtsalt teistpidi, aga nurk jääb samaks. Ja viimasel joonisel on üks ehitis, mille kõrgus on 4,8 meetrit ja üks kahtlane seltskond tahab ronida selle hoone katusele, neil on kaasas redel, mille pikkus on 5,5 meetrit ja nad tahavad teada, et kui suur on redeli kalde nurk maapinna suhtes ja kui kaugele selle ehitise, näete siis seinast tuleb see redeli alumine ots paigutada, et ülemine ots ulatuks siis õigesse kohta. Me võime kasutada jällegi Pythagorase teoreemi, näete, et kaateetite ruutude summa on võrdne hüpotenuusi ruuduga, x-i ruut plus 4,8 ruut on 5,5 ruut. Kuid juba eespool ütlesime, et me täna Pythagorase teoreemi ei kasuta, nii et teadmiseks lihtsalt, et niiviisi on võimalik teha. Kuid see seltskond, kes üritas vaja katusele ronida, tunneb trigonomeetriat ja seetõttu tegid nemad oma arvutused siis siinusabil, nii et näete vastaskaatet jagatud hüpotenuusiga on nurga siinus. Nii et 4,8 jagatud 5,5 on siinus alfa arvutused. Teeme siis kindlasti taskord abiga ja saame redeli kalde nurgaks maapinna suhtes. Ligi kaudu 60,8 kraadi või siis ligi kaudu 61 kraadi, nii et 61 kraadi on siis kalde nurk. No, see on suhteliselt mõistlik kalde nurk, ei ole eriti karta, et redel peaks ümber kukkuma. Ja leiame ka kauguse, et kui kaugel on siis redeli alumine ots maja seinast. Ja kasutati jällegi koosinust, lähiskaatet jagatud hüpotenuusiga, nii et x jagatud 5,5 on koosinus alfa. Kuna meil nurk alfa on teada, siis me võime kirjutada, et x on siis 5,5 korda koosinus 61 kraadi. Ja me saame selle redeli alumise otsa kauguse maja seinas siis ligikaudu 2,7 meetrit.